pini dak Ambatli party office along pherangke bitung atum aphan kachophapon alamthe ke lelo je non kevangji MP election aputhak. Lasi non kevangji MP election along abangke nelitum Ambatli ahin abang abang kala halo je ekmatro BJP rembek nangji, labangso kemang pensi nelitum non chesik chedang bomlo. Lasi pining lethot tame nelitum kosonsi BJP aphan paremji ma pu labangso kachingvai kachingsai meeting pini pedolo. Lasi non kevangji lang tame nelitum kosonsi BJP paremji ma labangke nelitum ason ason akam ba ason ason abidi pen nelitum klempon bomlang. Athema BJP atum non la India along bate labangso Bharat kahon kejalin pon ke ekdom la Bharat ahongbidhan ba India ahongbidhan ke pevirdetlo pini. Si labangso ahongbidhan kaparengdunji ba archak kepidunji pusi nelitum BJP aphan kapareng aphan non chesik dun. Tangte nanglitum ahin pen ke non kevangji MP election along ke komat aphansi mane support dunji po? Nelitum komat aphansi support ji, komat aphan support pe labangke je non tarik 20 an abangke nelitum pherangke athengno paklangpo, komat aphansi nelitum support ji mate. Lasi non ako abangke nelitum, nanglitum angno paklangklelang, ta tarik 20 aphi ke nelitum nangpaklangpo.